Cä yɛ ner yɛn ɛ ri naath gua̱thni diaal in ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän min go̱o̱rä bä la̱r yɛ biaŋ a cɛn ɣöö nuɔɔr wewni diaal tin ca moc talimat ɛ Salva Kiir. Ɛn ɣöö ladhim ci gaat ja̱a̱n i̱ thuɔ̱ɔ̱p i̱ duɔth ni yɛn ji̱ mi̱eth tin ladhim bia ko̱r buthuliɛ ja̱a̱n i̱ bia wä tɛɛr ɛ yɛn. Ɛ ɣän nɛy ri naath biaŋ a cɛn ɣöö ko̱r in te nhiamdan ciɛ ko̱r ni̱ni da̱ŋ wäl. Ɛ ko̱r a jiaal lɛ a jiaal. Kɛ ɣöö guɛcä jɛ mi ci wec ëëdan ëë canɛ kuany mi ci kuäär ɛ lan ɣöö jɛn min bɛ la̱r ɛ buthuliɛ ja̱a̱n i̱. Kä te mi̱eth tëëdɛ ɛ ɣän ɛ guɛcä jɛ nuɔɔri diaal in kɔn in nyieny kɛ kɔn tin ya naŋ ɛ mi̱eth. Ciekɛ min te Mabor Dhɔl, te Ŋuɛn Mony Tuëël, te Ka̱a̱ke̱riɔ̱ɔ̱ŋ Dɔŋ. Nɛy diaal in kɔn in ca wi̱c yɛn luɔc thok duëël nuɔɔrä. Banɛ thiec ni Kuoth wec cɛn ɣöö ladhim bɛ kä ka̱m kɔn kɛ ɣöö ɛn kuäär Kiir cɛ bi te run ti kuɔ̱r. Ɛ ɣän ɛ walɛ ben jiök min ci tuɔɔk kɛ cäŋ 25 kä pay in dhieec jiɛn kä Waat. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö mi lat gaa lɔkä ɛ kɛn ɛn ɣöö ladhim ca wut mi cɔal i̱ Maciwen kä Laŋ ca go̱o̱r. Mi bi Maciwen kä Laŋ mi bɛ te rɛy lɔkä bɛ wä ni kä Adɔk ɛl Baar. Kä kɛn ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn kɛ nɛy Salva Kiir. Ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛn ɣöö cäŋ in bi buɔ̱mdiɛn in ci kuääriɛn cio̱w lac cäŋ in bɛ thuɔ̱ɔ̱ bikɛ wä Warap. Ko̱ny caariɛn in ca la̱t ɛ kɛn kɛ Salva ɛn ɣöö ca IO go̱o̱r. Ɛn ɛ no̱o̱ŋ kɔn ɛ riɛk ɛmɛn walɛ IO. Mëë jiök kɛ wuni tëë kɔn tëë ca no̱th ɛ gua̱nikiɛn kɛ wei. Taŋginyɛ, Gatdet Yakä, Gatruɔth Gatkuɔth, ca Yor Manyaaŋ. Wuni diaal ëë kɔn tëë mi ci wi̱i̱ ɛ wa̱a̱ thilɛ wur mi la thiec ni naath ɛ ŋu ci tuɔɔk tɔ. Ɛn riɛk lät ɛ ji̱ IO tëë cuɔ bä lat ni ɣöö nëë ri̱ŋ ɛ kɔraar kɛɛl kɛ nuɔɔri. Ɛ ɣöö ca wä dhɛ̈ɛ̈p kɛ woc ɛ Salva Kiir. Mi cakɔ mat kɛ Salva Kiir ɛn ɣöö bɛ kɛ luɔc wä dhɛ̈ɛ̈p. Nuɔɔri tëë ci li̱w ciɛ latda. Ɛn walɛ thok duëël nuɔɔrä. Ɛn jɛn ci kɔn bɛ nyɔɔl loc ko̱o̱r. Ma walɛ nyieeny nɛ kɔn kärɔ̱. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ladhim ca̱r Mabor ladhim cɛ thɛn mɛt. Nɛy rin kɔn ɛ cäŋ min ci Patoot ɛ la̱t. Bi Patoot bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mëë ga̱a̱ŋ jɛ mëë mi ji̱rim. Ga̱ŋ ɛ ɣöö ci wec lɔkä wee tëë la̱t kɛ Patoot. Lät jɛ kɛ ga̱a̱ŋ wec lɔkä. Ɛn walɛ mi cɛ bä gaŋ ni jia̱cdɛ. Kɛnɛ thiliŋ many tapä kɛ ji̱l in la yɔr kɛ thɔɔy. Bikɛ thi̱i̱ pärä kɛ wur in la cɔal i̱ Patoot. Kɛ ɣöö guɛcä jɛ ɛn ji̱ caap min kua̱l rɔ gua̱thni diaal kɛ buɔth. Guɛcä jɛ ɛn inan in ca la̱rä kɛ rɛy lɔkä. Juɔc kä Lɔw kä ba mänkiɛn ka̱n ɛ ja̱a̱ŋ. Ba nyimanikiɛn ka̱n ɛ ja̱a̱ŋ. Ba duelkiɛn cuath ɛ ja̱a̱ŋ. Kä kɛn ba lɔcdiɛn bɛ pi̱m nhiam köör. Ɣän in la̱r kɛ kɛn ɛ duun lɔkä. Ɛ ɣän ɛ guɛcä kɛ kɛn cikɛ pëël. Ɛ ɣän ɛ nɛy ni ŋɔw kä Lɔw Nuɔɔr kä Koba. Nɛy ni ŋɔw tin gaŋ kɛ wi̱c Nyabiɛl di nääy. Nyam in ca la̱th kɔam ɛ cieŋ gua̱ni. Guɛcä jɛ gaat da̱k tin ŋɔw tin nhɔakɛ ɣöö wi̱c inan. Ca bi mɔ gɛr kɛ ciö dhɔaar in la ca la pa̱nyɛ go̱o̱r. Guɛcä jɛ ɛ ɣän ɛ nɛy rin kɔn tin gaŋ kɛ nä mi̱eth. Banɛ ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cieth lieth ciɛ la bi wä no̱o̱ŋ dɔɔr mi biɛ bɛ la̱th rɛy duëëlu. Guɛcä jɛ ɛ ɣän ɛ kuän in gaŋkɛ ɛ Mabor kɛnɛ Patoot kɛ ram in tɔ̱diɛn in ca mɛɛr ɛ kɛn. Guɛcä jɛ ba ba̱ny dɔɔr ɛ kɛn. Ɛ ɣän ɛ nɛy rin ŋɔw thok duëël nuɔɔrä. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy diaal ëë a kuany ɛ Gat Mony Tuëël kä Bentiu. Kɛ cäŋ 25 Ɛn Kuoth tha̱a̱ŋ in kualɛ wee tɔ lëë, cikɛ lëë. Kɛn kɛ ji̱ SPLA tin go̱o̱r kɛ ɣöö kɛn ba Taban wä yar mac. Kuëë lɛ Kuoth kä ɣöö bikɛ wee ci lëë ca kɛ wä yar mac. Kɛ ɣöö ba dhɔr lëëni ban dee mi di̱i̱t. Dee in ba bi yɔt kɛ Taban mac. Ba cuɔ wä rialikä ba lan ɣöö go̱o̱r lëë kɛnɛ bul go̱o̱r wä ko̱r. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath. Kuoth a gat many tuil kɛnɛ ta̱a̱ ker riäw dɔŋ. Min ci Manyɔk ɛ yar kä a dɔk ɛl baar. Guɛcä jɛ kɛn bikɛ pee wi̱i̱ kuurä. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath. Wi̱c ciöl gɛ̈ɛ̈k bia ŋa̱c ɛn ɣöö tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ in te thi̱n ɛn walɛ. Ciɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ gat mony tuëël. Kɛ ɣöö duŋ ɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ gat mony tuëël. Kä nɛy rɛɛ kɔn te nak kɛ muapäth kɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn muapäth cäŋ ëë cuŋ kɛ kɛɛl kɛnɛ gat mony tuëël. Lakin tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ tekɛ priority ŋuan. Kä nɛy rɛɛ kɔn tëë wa muapäth a bi̱em nɔm wa wä nääkɛn kɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ ɣän ɛ guɛy jɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ in ba nyɔɔk köönu ɛ gat mony tuëël. Ɛ kɛ ɣöö bi wä nyiëëny kɛ gaat nyimandiɛn. Ni lëë guɛy jɛ ca bi nhɔɔkɛn. Ɛ ɣän ɛ nɛy ni ŋɔw wi̱i̱ lëë nyuɛɛl kɛnɛ bul. Thalama luɛt canɛ min go̱o̱r ɣɛ kɛn kɛnɛ gat mony tuëël canɛ jɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö la wee bul wä nööŋ ba lëë bɛ pɛy ɛ kɛn ba wä nyɔɔk käm nyinkɛ. Ɛ ɣän ɛ yɛn bia ŋa̱c yɛn ɣöö kä nɛy da̱ŋ rɛw ti ri bi ɣä thuɔ̱k kɛɛl. Ci ta̱a̱ ker nɔŋ min ci wei in ca la dɔk ɣäl baar. Cɛn duɔ̱ny ni kɛ yuɔr yiër. Cɛ ciöör kɛ yuɔr yiër. Cɛn ya̱ŋ kɛ nä. Cɛ ji̱ kɛ diaal juɔc dɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣän ɛ guɛy jɛ. Ci Kuoth wec nuɔ̱ɔ̱rä min ciɛ nyɔk kɛ mi luucä jɛ jɔw. Kɛ ɣöö do̱r ɛmɛ ɛn mua̱a̱r mua̱a̱r ɛ guɛy ɛ däkdiɛn piny. Ɛn ɣöö cɛ la te mi nyakɛ la̱t jɔwdiɛn. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath bia wec nuɔɔrä bia gaŋ kɛ lua̱ŋdun kɛɛliw. Nɛy ni ya cuëëc kɔn ɛ SPLM ala jiööw. Ba ŋäc yɛ kɛn ɛn ɣöö ta̱a̱ riɛkdiɛn min ca lo̱o̱ Mɛrkɛm, ca lo̱o̱ tia̱a̱t ɛl Oropa, ca lo̱o̱ ɛ nɛy diaal kä tia̱a̱t ɛl Aprika. Ɛn ɣöö kumɛ Salva Kiir kɛnɛ SPLM kɛ mujrimin. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath cɛ thia̱k ɛn ɣöö yaŋ in gaŋ kɛ dɔɔr ɛ Kiir ɛn wän min guic ɛn ɣöö bia yaŋ gankɛ. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gaatkɛ thilɛ dukan mɛ ca la̱t ɛ kɛn. Yio̱w Junub kä bätärööl tin ca kual ɛ kɛn. Ŋäckɛ duɔ̱ɔ̱p in ba wä luuc kä jɔw ɛ gaat Junub. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri ŋɔw wi̱i̱ nuɔɔrä, wi̱i̱ Kiir, wi̱i̱ yieen di nääy kɛnɛ nyaŋ di nääy kɛ nyabiɛl di nääy. Nɛy ri ŋɔw wi̱i̱ buɔɔk kä pɛl bia rɔɔdun rialikä ɛn ɣöö wec nuɔɔrä canɛ jɛ bi bany. Nɛy ti la dhim ca wä nyuɔ̱thni kɛ ɣöö tëk in lär kɛ ja̱ŋ ɛ tëk jiɛcdɛ kɛɛliw. Thilɛ ta̱a̱ riɛk kɛ ɣöö ci Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ pëël, ci Abɛl Liɛɛr pëël, ci Salva Kiir Mayardit cɛ pëël, ci ta̱a̱ riɛk ja̱a̱n i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ ta̱a̱ riɛk mi̱eth mi kui̱ ruun. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath bia rɔ rialikä ɛn ɣöö buɔ̱m lɛ.